Tempu badak Hospital Nasionál sei monta CCTV arredór ospitál nian. Diretora Administrasaun Finansas, Lojístika no Aprovizionamentu iha HNGV, Clementino da Costa ba jornalista sira, iha nia knaar fatin HNGV, kinta-feira loron 3 fulan Jullu tinan 2025. Tuir nia, instalasaun CCTV iha arredór Hospital Nasionál ne'e, ho intensaun atu asegura servisu hotu, kona-ba ekipamentu medikamentus ne'ebé iha HNGV. No prosesu instalasaun ba CCTV ne'e, iha ona prosesu aprovizionamentu. Ne'e atu monta CCTV iha Hospital Nasionál Guido Valadares para bele hodi kontrola servisu hotu-hotu, ita liga ba iha ekipamentus, hodi asegura ekipamentus, medikamentus sira ne'ebé mak iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Agora daudaun iha ona prosesu de aprovizionamentu, no agora halo ona avaliasaun dokumentus ba iha prosesu kompra ou sosa CCTV ne'e. Iha tempu badak, ita komesa tempu badak, ita bele hetan ona manán-na'in ida para atu bele fornese ba CCTV ne'e iha, hodi bele instala iha HNGV. Tuir planu, sei instala CCTV 20 iha área sira, hanesan iha farmásia, iha parajen ka parkiran, iha fatin ekipamentu medikamentus, inklui iha arredór Hospital Nasionál nian. Tarjetu husi HNGV ne'e atu sosa CCTV ne'e iha 20 e tal CCTV. Ne'ebé maka atu instala iha fatin-fatin sira ne'ebé mak identifikadu ona, para bele hodi kontrola movimentus funsionáriu HNGV rasik, no mós husi vizitante sira ne'ebé ke mai iha ospitál. Iha fatin sira ne'ebé maka identifika ona, hanesan iha farmásia, iha fatin sira ne'ebé maka rai ekipamentus médiku, iha kotuk ne'ebá, iha arredores ospitál nian, hanesan tempat fatin sira, parajen sira ne'ebá, para bele hodi kontrola situasaun sira ne'ebé mak ita la espera. Enkuantu totál orsamentu ne'ebé aloka ba kompra CCTV ne'e hamutuk 20.000 dolar amerikanu, maibé depende ba proposta ne'ebé aprezenta husi kompañia manán-na'in. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.